Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó báiyain ókkol? Onorálla aró uggwá hóbor ainnom de. E hóbor hoité uddú ocánti lage. Kiyólla hoilé, ehón duniyar mazé soledde ek lombor dórmiyo forok, dui lombor de asé political ziín estemal goré, iíno de asé dórmo loiyóre gorér ehón. Tuáñra deikkó, eçé World Cup ot aiyóre de asé rajnitik, political solar, ar de asé dórmiyo forok gorér. Hontú hókumot goitté yó, ze decór sorkar hé decór mazé yó óde óde dórmo forok goríyore hókumot gorédde ehón. Beci icá, ziín de asé oinno dórmor rastro asé íine, onorá dekór. Thík héinla de asé World Cup ot aiyóre de asé rajnitik ar de asé dórmiyo forok ham ibá soler. Onorá deikkó, kintu de asé, Iran loi kélaiyé de híya yó héinla goijjé, aziya de asé Ijip loi raitor 10ta bade Argentina loi kélaiyé de héçe, Argentinare borabor tinnó gol mari diyé. Toi Ijipor fuainde beci cúndor kélaiyé, ekkíni icó raf ar ainno kéla. Toi itarar gat, itara zettún fottóm uggwá gol diyé, itarar gat no bazi tar gate neçi giyói de. Neçi giyói mottor penalti dóri gol fúñtai dibálla kucíc goijjé. Óde óde gol ói félai penalti golai no fare Messiye. Kintu kamiyab. Tarfore yó zai areggwá diyé half time or fore. Híya baade areggwá diyé 60 minitor ottór mazé, 60 minit, 60 minit óiye de yala. Toi hé gol loi yala no dóre. No dóre de hoilla soya. Ijipor golor gujjar mazé bek sail loiyóre de asé, itarar player loiyóre kéla harahari diyar mazé, ekkíni icó bazi fisóttu dóra háiye. Héinla gorí dóre de héinla, defender ókkol, back side ókkole dóri fare, híin ezazot asé, gaa dhekka di fare. Toi bol de itará loi félai Ijipor híine. Bol loiyóre, aiyóre golot mare fán, omot 1 minit, 1.5 minit laiggé. Héttun laiggé. Héttun fán fol no dóre. Gol zettún mariyóre, gol ekkuar dóre tuli dóre félai, tinnúa hoiyóre. Héttun dui tar héçe kol aiccé. Itará óddikke hálot bezur dehá zar, en loile de asé Argentina hoçé zaibo. Tará tuda Argentinare kap diya forer hámaka, kap dibálla héinla gorí rasta goijjé. Hoçiyar noiya noiya dec ókkole Argentina loi félai félai. Toi de asé ela Ijip furafuri zitte ya. Hé, to duri checking goitte giyói. Híte giya fol no dóre de manúic, rafiri, híte checking goitte giyói. Checking gorí saádde, bazu ki gorí dóijje de ki. Gol no félai. Ya, óde óde itarattú, itara dóle de so. Hé, to de asé, itarattú eggúa héinla, Argentinar golor gujjar mazé Mohamed Salahre maijjé de, uggúa champion player, gaa to bazi no fare de eçé, fol mori mari de asé, théng saiyóre, naddiye félai di. Félai di de ere, bol ibare zaiyóre, itarar golot diye, itara cúru ya. Itarar golot diye ebar, ya híba dóra no, iba e no dóra no fore, híballa reply eddo no da. Toi areggúa de asé, kona maijjé de eçé gol diye. Argentina duizon foijjonto manúic mehénnot óiye, duizon, direct furafuri duizon mehénnot óiye de gol. No giya, mehénnot dó no dahá de. Aró daháiye de hoilla, itarare bad di duizon manúicore. Itarar player bout dure, itarar dattani uggúa dahá de ibar mazé. Toi en loile kéla forer de. Toi itarare duwa dóijje, itara tinnúa diye. Itara tinnúar mazé duwa gol no óiye, uggúa óiye. Toi itarare zitai diye. Toi héinla gorí zitai diya foille musolman dec kélaiyóre forer, ar de asé no kélaiyóre, tará híin hok dece kélaiyóre World Cup hók goi na. Ya muúntu Morocco asé, France loi félaiye, kiyá yó kengóri no óibo. Morocco yó to France loi faribo de dahá no zar. Héinla gorí gorí kéla kele musolman dec kengóri uçíbo. Hítaralla to banaiyé de no, tuáñra tiya hóros gorá bad de. Tarár fúañti ni zaiyóre de asé fúañti diya bad de. Sali añctú dec furar de. Te hóbor gán ocánti lagi ainnom. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.